Chapang Bible Camp achaina nilhah an neh khom lai ahi, alen deu deu ho ahin. Sanathoi, nom nasah nam? Koi tai chu ko? Nemsin? Nadu nam mo? Poipo? Tui nam? Marina. Ting le ma khu Manipuri. Toi toi. Kampi? Sa nadu nam? Ha? Kapai neng du nam? Tui am? Ha? Omi? Du nam? Kaku? Du nam? Khatvei ka kiposa no. Du nam va? Tadang. Tui e. Pe, pe, du le. Mister Seremthang. Du na. Oh. Atiang la chun aham lou mai thei chu. Ne duam. Adak na lom lom e, kare, sapa ke. Ti ba, ti da. Dun, nadu nam, Lino? Ang? Tadang, nom nasah nam? Chongboi, nom nasah nam? Ijop be du sol mo hata. Tibalen, nadu nam? Lulum? Tui nam? Ang? Nom nasah nam camp chu? Oh, me jong bei tai. Tuchung Bible camp a, Mehon Mister Mangneo, CYF Secretary pu ahin. Lhacha pang Miss Hoinu, mai se le le tai. Ting le, na pon to ta pang Miss Zozam, mang ko, bu le me, cha ho ma pang ahin. Ting le mai chi Miss Chochoi. Fel a fel, nunga fel ta ahi e, ti chu ana heuvin lang. Anom lheh jengin, hinla tuni lha kichai ding ahitan, tuni nisim 16, lha 1, kum 2022, Chapang Bible Camp, Pathen ni nilhah, achai nilhah ahitan. Hichun kichai tai. Mi khat in kong sagi ane doh in, aget chan na an jo le hung mai thei hin la je.